Yeah, so welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Pa Christmas paja ndithu pa chitika zinthu. Pamene Trump ndithu anaponya mizinga yokwana 5 kuponyera zigawenga. Ma-terrorist amene ndithu iwo adawapanga okha. So actually this is so exciting news. I mean, it's a good news now. Because US is trying to eliminate terrorists. I mean, akuvutitsa wanthu ku Nigeria. So tifari kuwasa nsono ma details kuti nkhani zinakhala banje. By the way, lisanafika kumene koko. Tidziwese kuona kuti lachitatu kwaphulitsidwa mzikiti. Right? Kwaphulitsidwa ndithu mzikiti kumene ku Nigeria ko, and anthu okwana 5 amalira, anthu okwana 30 ali ku chipatala. Komano no group has claimed the responsibility. Palibe gulu limene lapanga claim kuti ife ndamera panga zimene zizi kuti limene ndithu ndi lachitatu. Right? Okay, so tichokera chitatu kuti zi komano actually anthu akuganizabe kuti ndi omwewo. Right? Akuganizabe kuti ndi omwewo chifukwa by the way chiwerengero chimene cha Akristu ndi Islam amene aphedwa ku Nigeria ndi magulu amene ngati Boko Haram, ICC, sikuti chimasiyana kwenikweni yayi. Islam kumene kuso amaphedwa kwambiri, komanso Akristu so akuphedwa kwambiri ku Nigeria. So when we say kuti this is a good news, ndikuti it's a good news exactly. Ndizofunika kwambiri kuti Trump kama kuti USA ipange eliminate ichotse iphe magulu ngati amene wawa. Yes, bola abwele cholinga chake chomwecho chifukwa mukudziwa kalenso matha kubwera zigawenga, then afterwards nkhani ndikuzasintha. Right? Yeah, Venezuela, yes, Venezuela nabwera ma drugs, kana after kubwera ma drugs kupantha kwana uposa 100, kana afterwards nkhani ndinasasintha. Hayi, papa nkhani yake ndi amafuta atikutenga, kuti misa nabwera ma drugs. Right? So, yeah, most of the times tiziganiza out of box. Think out of box. Yeah. So Osango, don't be simple-minded. So now we are repeating the same thing. This is a good news. So iwo anapanga fire ma missiles okwana 5. Ma missiles ake ndi amachira Tomahawks. Tomahawks ndi mabomba araraja amene uyu mkulu uyu mandanu Zelensky amapempha aja kuti chonda Trump ndipase ndikuti Tomahawks chonda ndipase mabomba amene wawo tikwafuna kwambiri kwemwe ndi amakhanga rampasa kana kamakhanga rampasa kana kwai. So afterwards Trump anangora ase mabomba amene ndithu sindikupatsa ndi anagwisa ntchito mabomba amene wawa. So USA choyambira apanga post ka video kamene ndithu bomba likunyamuka mu submarine chimakhala system china chakeso chimakhala cha madzi ndi mmene amaponyera mabomba. I don't know if it's allowed kuti ndikupatse video imeneyo kumano ndithu ndika mina sound. I don't know ngati sapanga oje zawo madziwaso. So what I want you guys to understand, mfano mumvesese kuti how it worked. Iwowa chi submarine chimene system chimene chichi chinali kuti chinali ku Gulf ya Guinea, Gulf of Guinea, right? I don't know what the Gulf tingeno ngosuzana nchichewa koma chinali madzi kumene koko ndithu nde fuso ndikumati distance kuchoka pa ku Guinea kumene kuku koma ndi ku Africa, right? Ndi ku Africa kumene ndithu kuchoka ku Guinea kumene kuku kukafika ku Nigeria, distance yake kutalika kwake ndi 921 kilometers. That means it's like example ya kuti mumvetsetse kuchoka ku Malawi kupita kuchoka ku Malawi kuduka Mozambique kupita ku Zimbabwe. So Zimbabwe yo kumakhanga kulowa pang'ono ukuituluka ku Zimbabwe ija pang'ono ukalowa mu kupicha ku Bedbridge. Right? Cha ku Bedbridge. Tena kuti kumapeto kwa Zimbabwe ndi mtunda wake. Ndi muone mtunda kuchoka ku Malawi ukafika ku Zimbabwe ngati kutuluka Zimbabwe ukalowa ku South Africa. Ndi bomba kuchoka ku Malawi bomba kuliphulitsa ku Malawi ndi kuyenda straight ndi ukafika ku Nigeria ko kukadira kochita kuti Sokoto. Kumene kuchako ndi kumene anakaphulitsa
mogwirizana ndi intelligence, mogwirizana ndi boma la Nigeria limanagwirizana kuti akuluakulu tiyeni ndithu anthu amene wawa ndithu tiwanyetse. So actually it's just something laughable. Nzosekesa for us ndi anthu awo omwe zida zimamakhala nazo Boko Haram ndi ISIS zimakhala zambiri nkhani yakukhala yamakhala mutchire amene amapatsa zinthu ndi ndani, amapatsa zakudya ndi ndani, amapatsa zimabomba zimabomba zida ndi ndani. Definitely maombano onse amene alipo kuchokera ku boma la Nigeria ndi komanso even ku America kumeneko ndi maombano onse amanena kuti ndi ma-Americans, ma-Israel ndi amene amathandiza anthu achina amene wawa wapanga fund. And zonse zimene ndithu muona kunena kuti okay chabwino tiseka imene I think itibwera us will come back to that. Okay, so after apolisa kumene kuja panapa makachotezi kama kuti zimene zaonongeka sizinabwereka pa public, komanso anthu amalira kama avulala ndangati sizinabwereka pa public. Information yonseyo ikatulutsidwa ndithu ife tikupatsana kuti materialist amene aphedwa ndi ABCD alipo angati komanso zinakhala morani komano this is the reality. So our point actually USA is right? USA is doing the right thing. Anapanga create messy manager na also akubwera asa kufuna sawa ifufuresa. That's good. Mtazizindikira kwa wake kuti wanakwisa morani. So actually they have to eliminate all of them. There's no place for terrorism kama terrorist in the world. Let's make it a better place. Malo abu inoti tikuzo makhalamu tonse osaopa so chifukwa palibe I don't think kuti pali religion imene imakakamiza anzawo kuti iwe ufuna usafune ukhale wachipembedzo chathu. No, there's not such religion. If ngati pali anthu ena amene amakhala kumapanga force anzawo kuti iwe ufuna usafune iwe ukhale wachipembedzo chathu, that means maybe chipembedzo chawo chondo kuti sakuchimvesesa. For tikangolowa ku Christianity, Judaism, Islam, palibe mavesi amene amanena kuti awuzina anthu onse ndithu akhale chimbizana akapanda kulowa chimbizana kuti akuyenera kuphedwa. So actually ndimawerenga mavesi ena ake kuma Bible kuchani zonse timawerenga ku Quran timawerenga kuti tizipanga balance. I had an argument with somebody amene ndimamuuza kuti look timakamba kana kuza ndi materialist omwewa ndimamufuna kuzawa kuti look mupite ku Quran kuli verse yona kuti there is no compassion in religion. There is no compassion in religion. Right? I think mungopanga Google where sentence imeneyo I think akupasa verse yake kuti ichokera pati makuti komane ndi Quran ndithu imene ndithu kuti palibe kukakamizana chipembedzo. Right? Chipembedzo chimene palibe kukakamizana chipembedzo. So these people ngati pali anthu ena amene amakhala apanga force kuti iweyo makuti that means amenewo ndikuti I don't know akutenga zitizo sindikudziwa. So same thing with Christianity. Christianity is also mapanga force anthu kuti iwe ufuna usafune ukhale Mkristu ukapanda ukhala Mkristu tikupa. So these things now achina US akuchita bwino zimene apanga apazi komano nkhani kuza ndi mawu amene akumatulusa ma statement amene akumatulusa ndi amene akumakhala wrong chifukwa iwo akumanena kuti Akristu ku Nigeria akuvutika chifukwa cha Islam ku Nigeria. You understand? Pamene pakola kasobano even ma news ambiri even mpange check ma articles ambiri ka mupanga check ku Al Jazeera, BBC, CNN mupanga check bwino mubizoti pali ma statement amene akumakhala wrong chifukwa it's not only Christians. So nda Kristo kamena kuvutika ku Nigeria. So nda Kristo kamena kuphedwa ku Nigeria. Umbono ndo mene mwasana ba kuti before izizi Friday Wednesday last Saturday lapitali kwa phedwa like mzikiti wa politsidwa. You understand? So the only thing the argument ili bandona kuti ma statement amena kutulutsidwa are very very wrong. Ona kuti Islamist terrorist groups ndeuti akumapha Akristo kuvutika mmanja mwa Islam aku Nigeria.
No, asilamu so akuvutika so akuphedwa so kumene kuchako sikwambiriso, right? So this is a good thing. Apange zimene zinthu awaphe usewa awachose, and actually kuti nawonso ISIS also Boko Haram naso azindikireso kuti amene amatumawa we can trust them chifukwa why are they coming back for us? Yes, azifunso mafunso ngalaliwo azifunso mafunso amene ajawo. So yeah, izozo zimene tu zikuchitika ku dziko limeneli la Nigeria. Komano sana bange declare kuti this is war, komano iwo anangoti akupanga counter attack, akungopanga target makamaka ma terrorist wherever they are ku kumeneko ku Nigeria ako. So actually it's a good initiative. Abanga bwino kwambiri our police also ndanthu awo omwe. And another thing, mafuna ndikupatsa an example ina I guess so imene mage kuti mupanga understand kuti all these groups amina amachula dzina kuti magulu achislam mupange check magroup amene wawa. The moment iniyo mutha kuona kuti the anger kukwiya kumene kuli ndi anthu apadziko lapansi pankhani okhuza ndi ku Palestine ndi Gaza, right? Kukwiya kumene kuchitika anthu akwiya kwambiri anthu Israel akwiya nayo kwambiri chifukwa zimene ikupanga ikuphantha yaphantha kwana over 70,000 ungopha basi ma civilians, right? Chabwe okay, muli mix muli ma Christians zimene mujamonso ma church also na bombedwa so komano majority, okay, majority ngoma Islam amene akuvutika ku Gaza ko tukaba majority, right? So mutha kuona zoti magulu padziko lapasi panopa amene amapangidwa amene okay, magulu amene amazithemba magulu amene amabwera poyera ndikumene kuti ndi magulu achislamu, ife ndi magulu achislamu ndikumaphazi nzawo. Mufunse kuti magulu amene alipo angati padziko lapasi pano. Fa magulu ku Africa alipo, ku Asia kuti alipo magulu acha. Even ku UK magulu alipo, magulu azifamba. So I call them zifamba, terrorists. Yes, they are terrorists. Magulu amene alipo amazibanga claim kuti wo ndinani ndi yeah, okay, that's not. Komano I want you guys to understand this. This statement di mene magulu amene wawo adatulutsako ka ICC, Boko Haram, ka Shababu, ka ndani ukoko ndi magulu ati amene anakutulutsako statement yona kuti ife Israel zimubanga kugaza kuti kubwera komweko tikusosolana. Magulu agati palibe. And amakazi pembe mungazizo kuti are you telling me kuti these are Muslims? Pembe munga vese bro no, this guy is why? Because sanga bwelile ukamenyana ndi azimbu yawo amene iwo anawabanga, right? Komano bakabura avulala tingwerekeza. For example ngati ku Syria anavulala goleni la ISIS kuchipatala chake chinacho kuti chenje ku Israel. Tinaona soka video nthakuta apita na ku Israel anthu. So awoni mambo njabe zina akhala kuti mmene zimaupira muja kuti magulu anthu achislamu ndoti ku Palestina kuti kuna kaza za Rome kuna kaza za china Boko Haram, kuna kaza za china ICC, kuna kaza za china ndani osewa nakabwera kuzalimbana njani kuzalimbanizira komai okazi. That means it's just, and again pankana kuza ndi reporting news akapanga report tingolekeza ngati kunachitika incident ku UK kumene anyambata ena amene akukhulupirira kuti wina anali wa ku India, Pakistan anapha ayuda amene amakondolola zikondolo zawo anangofika kungopya right. Then zinapeza kuona kuti panali munthu mmodzi wina wake amene anali business yake yeye uja anasiya business yake ndikupita ukamugwira mmodzi amene amaombera uja ukamugwira ndikumulanda futi nzake ndikumuomberaso amene oleletsa tsopano iyayi anali kuchipatala. I think panapasa adali kuchipatala iyayi ndithu news makamaka kunali news iyayi pali hero amene yuyu amene ndithu anagwira terrorist amene amapha ayuda chan nde hero amene yuyu kumulambira. Yes, it happened. Anapanga zimene zozo, right? Anagwira ndithu kumgwira munthu.
Then what happened was muntu uja kuchipatala anapeza kuno kuti atafufuza dzina lake sana kana limakafika la abudu chanchano kokhanga ndi Islamu so muntu uja. Yeah, they found out muntu uja ndi Islamu so. News was had zi. News yose zi. You understand? News yose basi kuchosa basi. Pana basa kumveka so muntu uja. Arangozinero muntu ndi Islamu. So, chimene ufanira kuzipa chino kuti muntu uja nali hero. Like uyu anthu amanena kuti uyu ngati pali okay amene amatsatira Chisilamu ndi uyu amene anakaleretsa zigawenga izi zimapha ayudazi. Ahmed Al-Ahmed, he saved my life and my 4-year-old's life. If Ahmed Al-Ahmed didn't stop that guy, he was coming to do absolute horror, further horror to what happened. And I can only say thank you to that Muslim brother that came and took it upon himself and risked his own life to save us from further. Very strong. Thank you very much. Your heart is strong. Thank you. Your courage is inspiring. Thank you very much. Very strong. Thank you very Your much. heart is strong. Thank you. Your courage is inspiring. Thank you very much. Right? Ayuda kubanga zawo UK kuwambira papa. Ndeba na bela Islamu wina mkwagwira anthu aja. So uyu anthu akona kuti uyu ndamene akusatira Islamu jo. Very strong. Uyu amakaleretsayo na Your uchipata. heart is strong. Pamene awa no. Your courage is Ainditu. So mutho kona zoti double standard kamuna kuti hypocrisy imene machitika pa bankhani imene anthu akupanga report news komanso zina ndi zina. So don't be simple minded. Don't be lazy to think. Osamakhala munthu owawulesi organizer. You understand? So this is it. So yeah, so nkhani imene ndithu ndi aku Nigeria imene ikuchitika ndi ife tikuona kuti ma actions wo yayi akuchitika bwino kwambiri chabe kuti ma statement amene akutuluka omati yayi awa akuvutika manje mawo yayi kumene kuchako actually ngati mukupha if US is killing terrorists in Nigeria, they are doing well, they are doing good. Kwandane to both Christians and Muslims and to humanity, I can just say so. Kuti basi akuchita bwino kwa anthu osewa kuti now Islamu so akhala so safe, they'll be safe. Ma Christians so akhala so safe, right? Komano these terrorists, they have to be eliminated. That's all. No place for terrorists or terrorism. That's all, guys. I think whenever until in a samamvesa makamba. So guys, thank you so much.